Nie jestem separatystką. Nie chcę nic nikomu narzucać. Nie obchodzi mnie polityka. Nie chcę dzielić ludzi na lepszych i gorszych. Jeżek stąd, a chce trzymać mojego gotka. Chcę zachować kulturę swoich przodków. My są Ślązoki i chcemy, żeby nasze dzieci wiedziały, że też nimi są. Mieszkam na Górnym Śląsku, sam jest mój heimat. Nie pozwólmy zniszczyć dziedzictwa wielu pokoleń.